saibu khou rui kahow lana Christmas pary ni nkingtow kahow puni the. Aniu meic gaymei neihlana bam khou, kumna sa e nthukmei thu World Sunday School Day hei observe sw khang swlou the. Mi hei tingkum pum hei November first Sunday hei kumna sw tan tu tuang the. Kum thena, nkun hei ni kumna tarik 1 khou ni aniu kumna sw dat puni the. Kumna mi tuang ganv hei tabui zaeng khou rui kandih kaguayna rui nthukna sw bam cho twmei ta, arammei ni kumna nthukna Sunday school hei takeyna bammei tuang the. Robert Wright tw bammei pu hei ruina World Sunday School Day hei Gloucester, England khou 1780 kum tei ruina kahow thau tuang the. India khou thu 1876 khou ruina kahow the. Kumna aniu Tamenglong khou ni tingkum 1000 daw e thu tang the. Sorry, 100 mbu thu tang the. Aniu RBCC tuang swna sei kum hei, taw hei arammei church huay guang puni the, January tarik 27 khou ruina tamruhc phau hei kumna guang puni the. Mi khou hei arammei ni swchuina swlou khang tei sw kho. Aram Emmanuel Baptist Church hei ni kumna arui thayloumei lung khou thu 1976 khou zaeng khou tei rui thu Sunday school hei kahow the twna ning e. Kumna hei hu thangc tei ni sw bam nuh e, tiki ai thu bam ti makpui zaeng khou ruina thay tanglou mak khe. Kumna BBS hei ni aniu Silver Jubilee hei ni swlou kan the. Sunday school building hei sei kum hei room padeih panguh hei kumna kasiamh thau the. Mi rui dinhmei thu puipu nunc guay rui ni church rui ni nthukna loumei Sunday school the twna kumna loupui tuang the. Sunday school mei nac nunc guay hei church tuang tiangdai kiu ni the. Kummei zaeng khou rui Sunday school hei swchuina sw nina re twmei hei kandih kabam guay khou ni kumna dincna bammei tuang the, sana bammei tuang the, kumna arammei ni mi hei takeyna bammei tuang the. Sunday school mei nac nunc sei ni gayna guanglou ding the, thuanc ku e. Sei nthukmei thu arammei tuang theme khou loumei tei kumna Nurturing in Faith, lwmmei khou makuat thau o twna kum salou the. Kumna aniu tuang program siammei nunc rui ni lwmmei khou daic thau diu khang zuaklou o twna kum sa e. Mi hei Kolosi 2 tuang 6 khou ruina 9 khou tei kumna laa pat pi tuang the. Kum dena sa e, mata khatna khwan sini Ravguangc khou aniu tuang panty hei tiilou dat khang sw kho. Galau nunc guay ni, aniu puipu rui ni Poubauhmei Jisu Khrista khou guangmei twmei hei nthuk liangmei, daic liangmei, Khrista tuang ramzian tei daic liangmei the. Kum thena seilou thuan hei aniu tuang, aniu panty khou Khrista tuang ramgay, Khrista tuang ramzian, Khrista khou lwmmei, nthukmei, maankui zangc keymei tei sw bam dei cho twmei hei aniu rou rou na ni kakhan cham dat kho. Galau nunc guay ni khatlou o. Kamei thu galau di e thay mak ge na kumna sa dat khang ram mak khe. Ani galau na khou rui Poubauhmei Jisu Khrista ta kaipouc swna laalou pi tuang the, 1975 khou tei rui. Kumna December tarik, November tarik 30 khou rui, kumna Poubauhmei Jisu Khrista khang apanty kaguayna tii guat tuang the. Sei galau nunc pang khou, kumna the aniu nzianmei nunc pang khou, Poubauhmei Jisu Khrista khang kapanty tiilou makmei nai the thu, asei nang tuang panty tei Poubauhmei Jisu Khrista khang tiilou nin the. Aniu tuang theme khou saloumei kumna, tau hei kai kasiamhmei kumhmei tuang the. Galau kasiamhmei twmei hei, kumna ge thei aniu Khrista khou daic thaumei twmei hei tabui kumna sw ni cho tw e tei thu, Arammei tuang building hei ni hei kakun khou tei thu se duibak thau reyna khou nai timei thu, duibak tei thukna nai timei thu, katiang khat rui kaikun tiang, hei biak thangc naimei tei thu phut 28 ruang kena, baihmei guay thu phut 6 kumna ruanglou the. Kamaan tei zang tip kai nin thena kum sa e. Thukna kai khang. Sa e, aniu tuang Bible bam khou tei kum salou the, kakhou lung bam o. Jisu Khrista khou lung bam khang. Nangniw maan zang thuk kai o. Kaneimei tuang point the. Panty kasiamh thau o. Padeihmei khou ruina lwmmei khou ntip bam o. Lwmmei khou ntip bam o twmei the, sa e aniu tuang theme hei. Kumna panguhmei khou khatni khamhmei khou ruina thuanckumei. Lwmmei khou ntip bammei tei thu thuancku nimei ruina padik puni. Thuanckumei ruina padikmei panty sw puni the tw tuang e. Kakhou lungc bam o, kaniw na nangniw maan zang thuk key o, panty kasiamh thau o, lwmmei khou ntip bam o, thuanckumei rui padik nga bam o twmei hei aniu tuang theme tuang swmei point nunc tei the. Mi khou e, takumh ni cho tu e tei thu, nurturing kumna the, makuat thaumei tw bammei hei, lwmmei khou makuat thaumei tw bammei hei, makuat thaumei tw bammei hei kadanlou thaymei, simei guang nimei ta tei gaeksialoumei, nkhaloumei, kaniw ta katiu thaumei, IAS officer sw pagaymei nunc rui sa e, kaniw testimony khou ta, apui apu rui ata katiuloumei pang khou rui ai kummei tuang IAS officer sw pat ding e twna kum sa e. Katiulou tuang de si. Galau nunc guay tei hei kasiamh thaumei hei puipu khatni na Sunday school khou rui, church khou rui kasiamh ni tuang de hei na, baihmei khou rui aniu kasiamh dat khang kachaeng mak khana. Kum thena, tau hei sa kanmei tei kumna, aniu maankui zauc kaymei twmei hei, sai kummei tingmik hei nthukmei tuang panty, aniu kasiamh thau khang kage na tuang, kai gaymei kasiamh thau nimei hei, kakhuan tei ruang thuk mak ge thei thu, karuh khou gay ha kasiamhlou bam sini hei tei nsa de na. Kummei zat ki kabangc khou tei kasiamh, chuyna kasiamhlou e thei thu, maansei rui how makmei bangc thangc tei kasiamh chuylou e thei thu, kaipouc tei neihlou puni the. Kummei zat ki nang kasiamh bam sini, ntiang tei ruang thuklou mak ge thei thu, nang neihlou ngam mak ge na kai gaymei swlou sini, asi tabui swnungc pun key puni cho twmei lung gaymei tei nai si. Kum tina, maankui zauc key khang, ruang thuk key khang, mi hei ni tabui khou tu tei Jisu Khrista khou, Jisu Khrista khou ntiang hei suamc thau ni tuang, maankui hei zauc keylou ni tuang. Kum nina the, baihmei khou ram mak khe, kumna tau Bible bam khou tei samei tei, kandih tuang swmei aluanmei tuang pary, pupouc nunc tuang lam tei chak lana, agay agi lana, heipu e gandauhmei tei, heipu e alaumei tei, heipu e nchumh tei, heipu e ruina kumna nam khou kapy tei, kaga tei, twna kumna sa bammei tei rui thu, kandih tuang, Seitaan tuang, rauraeng simei tuang guay khou tei rui thu nangniw hei duak pat tho. Hei tei ramh khat sini gaengmei tuang mak ka de. Kummei zat ki sai khou ruina thau lana, Jisu Khrista khou maankui zauc key lana, nang tuang panty hei kasiamh thau tho tw tuang na. Galau nunc guay khatni kumna raclou ni e. Lwmmei twmei hei thuk liangmei, daic liangmei the. Aniu pupouc Daniel kaniw tei tabui kumna lungc kan bo. Kata tei nungsa kuanc khou ndai keylou e na, kata zauczihmei nunc rui Daniel hei laukhwan ni kalum the, kalan ni kalum the, tingzin ni kalum the, three times a day, Huayney alik ra tin thu meic nunc rui na zauczih the si. Kumna nungc sa kuanc khou ndatlou thena, nang ta ni kum bam nuh tuang, rai riuna bam nuh tuang, nang lwmmei khou tip bam timei thu, nang ta ni meic nunc rui na persecute sw bam nuh e. Kum zat ki, kahi ngam mak kena nungc sa tei rui na kata chimbauh mak khe na si. Kamei thu nungc sa ta ping dat mak khe. Ravguangc rui na protect swlou kan the. Mi hei lwmmei paan khou rui na, lwmmei twmei thu thau hak tuang ni the, daic liangmei di the aniu panty khou. Kumlana David rui na Goliath ta, ta buren daluai kanmei tei ta kum bo, kamei thu lwmmei paan khou rui den si. Goliath thu kapumtan the, sangdai the, khoulai gay the. Kummei na David thu khoulai ni mak ge, maansei ta swluai nuhmei tuang. Kummei sa ki Ravguangc khou lwmmei paan khou rui na, ntauh thu khat rui na ndat ra pumei ganv khou thei kan de twmei kamei lwmmei na. Kum thu ndatlou ra twmei ganv khou dai kamei Goliath tei kumna pun kei kan tuang the. David rui na lwmmei ai, Ravguangc zanc khou guangmei tuang e, ngammeipu Ravguangc zanc khou guangmei tuang e na bauna kamei sw kan e na. Kumna nang ni sei hei, nang panty hei kat gualou lana, Jisu Khrista na ding e, atuang panty khou ngammei kiu, kamei na de, baihmei rui thu gaengmei tuang mak ding e, kandih tuang gaymei rui gaengmei tuang mak e. Kum zat ki Jisu Khrista khou lwmloumei, daic liangmei the, foundation kasiamh thau nimei kiu Jisu Khrista khou lwmmei tip tima, maansei baihmei rui na nang ta sa dat bam sini kalai dat makmei tei, Jisu Khrista khang Calvary Cross khou ryanra khaenglou the, theiclou the, khatni kamei ringcthau dat kan the, neih khat pi nungc kiu, ata laa dat khang guang dat puni the twmei lwm tip tima bammei tei, simple faith twna ni sa nuh the. Aniu question ni gayna sa mak khe, kum zat ki kamei na de ata gulou ngammei kiu twmei hei lwm tip tima bammei tei thowmei the. Taanv le lwmmei khou tabui tei daic cho tw e tei thow kummei rui taanv thu sw ni ding ki twna ni kumna ning nuh e tiki, lwmmei hei rui na number one de na. Lwm ti bi zaeng rui taanvmei ta kei tuang nin si. Taanv talou e the nuh the twna lwm mak nga swmei taanv guay ta thu fail dina. Kum zat ki lwm tip tima aniu taanv pummei ganv khou kaguayna tei success sw pi tuang the. Kummei zaeng rui na sa hei, tabui kumna mi hei lwmmei hei daic thau khou cho tw e the thu, Jisu Khrista khou lwmloumei twmei number one the, kuidunmei the. Jisu Khrista ramh mak nga baihmei mak ding e, mi tuang bangc kandih khou twmei hei lwm tip timei hei nai ni the. Galau nunc guay ni nangniw ni lwm nuh the. Galauna khou rui na lwmloumei thu gay the. Aniu panty mazay taku khou rui na lwmmei tei suang tho. Galauna khou rui na, ai Jisu Khrista ta thay the twmei hei kum sw ni the. Puipu nunc guay ni kum ni ni the, anac tei Jisu Khrista ta tiilwm ni the, daic thau khou rui tw nuh mak ge na, tau alauna nthiam khou rui na tiilwmlou ni the si. Tau hei nang rui neglect swlou e the thu, galauna ti hei Poubauhmei Jisu Khrista ti hei kapanty khou kakaipouc swna tiiloulou mak ge the thu, kagari kan ni the na, nang cham dat ngam ni tuang the. Kanow kau khou rui cham dat ni tw bammei tei thu, kagari the, tuan the, nang ningmei kai kan ni the. Nang tuang whole life khou kapui kapu swmei khat rui na swsuailoumei twmei hei, kumna panty sansaeng khou suai kan ni tuang the. Zauh mbana ta thau puni the, drug tu thau puni the, kakhei kaliak hei gay ta ni tuang the, charuangc khou kaniw guang dat khang mei zak the, guang dat ngam ni tuang the, Seitaan rui na kaniw ta nim ta kan ni the, kangriang rui na kantalou lana, kaniw mikduam lana kumna ta kan ni tuang ni the, nang nac tei, anac tei. Zaeng khou rui sa hei ni, tau ni huayney tho, aniu nac nunc guay khang huayney ni ni the. Poubauhmei Jisu Khrista ta galauna khou rui na loulou ni ni the. Kumpu khou rui na, kaniw tuang panty tei, Khrista ram gay tei meic nunc khou lungclian ni tuang the. Sai guangloumei guay thu, Poubauhmei Jisu Khrista ta kakaipouc swna laalou the twmei ai thu lwm kan ni the. Kum zaeng khou rui sa ni sa pi tuang the. Kolosi 2 tuang 7 khou tei sa kamei tei kumna, maankui zangc kai ni the, panty kasiamh thau ni the, lwmmei hei kalai dat nuh mak khe, Jisu Khrista na kiu ding khe twna tip tim ma bam ni the. Nang tuang panty khou lwm timei ta thuanckumei rui ni padik rap puni the. Jisu Khrista khou lwmmei, Christian swmei, bammei Jisu Khrista ta kakaipouc swna laaloumei, born again swmei tuang thu, bailat la tuang the, mi tuang bangc kandih tuang ram khe na se. Kaniw thu bailat la tuang ni the. Jisu Khrista khang kapanty hei tiigualou rap tu kan ni the. Kapui kapu suang sini gaymei de na. Charynmei ram gay de the kamei hei. Ravguangc Bumaengh rui na kata lamluailou the se. Kapui kapu saram ti the, apu nang saram e, apui nang saram e, achai bang achai lu, kan suang kandauhmei ta sini correction sw ngammei na, galau bam sini. Mi hei ta lang ni de na, kapui kapu ta ni sa ngammei na. Kumpui zaeng khou rui, aniu nac nunc ti hei born again ti swlou khang sw nin the. Mi hei ram nga kachaeng baihmei mak khe. Bammei Jisu Khrista ta kakaipouc swna laalou pwkhou, kapui kapu ta ni nzian puni the, nzianmei rui padik puni the. Latrik ni hei ra puni tuang ni the. Taanv ni taanv ni ra puni tuang ni the. Aniu ningmei kai damei twmei nai dat ni tuang na mak khe. Kummei zaeng khou rui sa e, kanac kanac khang ni huayney tho. Kumna sa e, Sunday school mei nac nunc guay ni guang chuyna guanglou e, thuanc ku e. Sunday school mei teachers nunc guay, oja nunc guay ta ni thuanc ku the. Kumna, tau hei daic thaumei twmei khou e, number one, aniu rui na laalou nimei thu Jisu Khrista ra de. Jisu Khrista tei tabui thiak khou daic thau cho twmei tei aniu zazau khou, baihmei tuang example suang, Jisu Khrista tuang example hei gayliangmei suang, gayliangmei di the, hei suang gay damei baihmei mak gana. Jisu pary ra mak nga baihmei gaymei mak gan se. Aniu raclou nimei kiu ni Jisu pary di the. Jisu Khrista tabui kumna karam lwm hei daic thau kan ta, maansei khat swna ta kumna daic thau kan ta twmei hei Luk rui na hylou the. Luk 2 tuang 52 khou kum sa the. Kumna Jisu ningting khou khatni kasaeng kadai khou khatni Ravguangc lev maansei rui kasianmei khou daic thau khwan the. Khou e point padeih nai thena, wisdom tw bammei hei nai the. Intellectual. Kamei hei ningting rui na padikmei hei, Ravguangc rui tiilou nina, ningting kaipouc kani kamei ra de, since baihmei mak gana. Kumna Poubauhmei Jisu Khrista ni latrik ni hei the tu e. Kum tina kamei scripture tei synagogue khou tei guang a pou rat ra ba tuang the. Mi tuang pary tei aniu Bible khou ni pou tow the. Latrik hei na. Kamei kapui kapu lan ni piu the, azaw nunc lan ni piu the, latrik ni hei the. Khoutei katuang ningting hei kasiamh thau tuang the se. Jisu Khrista thu mpeyna kha ningtingmeipu the. Kandih kaguayna ta kaloumeipu the. Ravguangc rui na ndiu guangmei Nac Mpouh Jisu Khrista the. Katuang wisdom khou tei daic thau the. Number two khou tei stature twna kum sa the. Tau wisdom tw bammei tei thu, tau sa kamei tei kumna ningting twmei thu kandih kaguayna tuang ningting tei lou tuang ni the. Kumna sa tiki stature twna number two khou nai damei thu katuang physical khou ta daic patmei. Ningting thu nai the ki kapumc the daic pat mak ge the thu, kapui kapu ni regret sw puni the. Ravguangc rui ni nang pumc sina bammei tei lou ni mak ge na, nang pumc gayna bammei tei lou ni the se. Ravguangc ni aniu pumc gayna swnu nau nianmei maeng a lungc bammei tei lou ni tuang nina. Kummei tei Seitaan rui na aniu ta sw kasi khang, nang pumc ta sw kasi khang, kalum ngam mak khang, ravkai ku ngam mak khang, rai riu lana nang ta sw kasina bammei tuang the. Kummei khou tei rui na kamei thu kapumcmei gay the Jisu Khrista. Daic thau the, galauna khou tei rui na thau lana, mapung phaumei tingkum 32 kathumh hei, kamei mapung phauna tanc karemei ganv khou aniu kandihmei guay khou rui, paapmei guay khou rui, cross khou ryanra khang theilou the. Kapumc gaymeipu the. Aniu ni pumc gay rari gayna bam khang kage nai the. Ningting rui na padik nga bam khang kage nai the. Kathumhmei khou rui na with God twna kum sa, Ravguangc twna sa bammei, Ravguangc khou kamei hei dai thaumei hei, spiritually kamei hei dai thau tuang hei, bumaengh padikmei, Ravguangc tuang Bumaengh Nthanmei tei padiklou tuang na, Bumaengh Nthanmei rui na kata zaylou tuang hei se. Kamei ni maansei khat swmuai de. Gethsemane khou tei ni kamei huayneymei tei ryanra hanga huayney the, baanchara nunc guay rui kata nkhavlou pi tuang the, baanchara rui. Kumna Ravguangc khou dai thaumei Jisu Khrista hei, Ravguangc khou dai thaumei, Kapu rui na ndiuloumei lat tei kamei piu lana, taanv chuyna taanv the. Kamei ningmei taanv mak ge, kum zaki Kapu rui na ningmei, Ravguangc rui ningmei khou tei na kha kamei dai thau the. Khamhmei khou with man twna kum sa, maansei khou dai thaumei, socially. Aniu zauc pui the, church khou ni kariu the, family khou ni social tw bammei hei kariumei ta sa tuang the. Adam karana bam si e kum zaeng khou rui na, tumei lou tuang ana, kanow khang tiilou tuang khe se. Kapam khang tiilou tuang khe na, kariu ni de, aniu hei meic rana bam dat nuh mak khe na, Ravguangc rui ni kahaw mak ge, mi tei bam ni bam ngam mak ge, maansei hei kapam maeng a nei khatna sini bam ngammei tuang ram ge. Aniu pheyban ni kasiamh thay tuang ram mak ge. Kum zaki meic baihmei rui kasiamhloumei khou tei aniu piuna bammei tuang de. Kum tina maansei thu karana kha lung dat ngam mak khe. Kumna meic baihmei le twna lung cham ni the. Thowkumhmei thu kanow khang Ravguangc rui tiilou tiki kanow ta sini alay gay khang sw ni divorce sw tuang e. Hei thu Ravguangc rui na kahaw makmei tuang e se. Kumna kaikhunc khou tei nac nac ni gayna tiilou the, kanac ta zauczih bammei sini nai na. Hei tei kum mak ge Jisu Khrista thu. Kapui kapu ta ni nzian the, kachana puna, kasualaumei ni mpeyna kana gay the. Kummei guay tei ni kamei thu nzianna, socially kamei hei gayna dai thau e na. Aniu khang church gaymei tiilou the, aniu chana puna rui na brother and sister the. Christian tuang khou thu hei di the baihmei mak gana. Ntumei guay ta aniu, chailu, aniu kaina nunc di na, nganvmei guay ta ni di hei brother rui na di, brother twna kum sa na. Khrista khou nzianmei brother twna kum sa na the. Kummei zaeng khou rui na, aniu society khou ni nchunzaeng anei lou zaeng gayna aniu meic gaymei kariuna bam ni the. Nkhamhmei khou, thumhmei tuang point khou e, Ephesians chapter 3 tuang verses 18 khou rui na 19 tei ai kumna pa kailou ni e. Khou e, tabui kumna aniu hei dai thau ni cho tw e the thu. Kumna salou the Paul rui na Ephesimei nunc khou. Ephesians chapter 13 tuang verse 18 le 19 khou ta, Khrista ramzian, kasan, kadiat, kathuk, kakauh, Ravguangcmei, baihmei guay le nangniw ni thay ngam khang ai huayney e. Guay kasing thay tang ngam makmei Khrista ramzian hei thay khang. Kumna Ravguangc lwnlung nangniw khou padik sik singa bam khang e twna kum sa the. Khou e nzianmei twmei hei Khrista tuang ramzian khou tei dai thaumei ta sa tuang hei na. Mi kiu tui kum bo tiki kasan, saekmei, khatnina kadiat daihmei Khrista tuang ramzian tei kumna nai khang the twna kumna salou the. Kumlana tau hei, kathuk twmei ni hylou the. Kumlana kakauh twmei ni hylou the. Kauhmei, Ravguangc tuang ramzian kauhmei, tingkauh ngana aniu suai manga ku puni the twmei tuang lwm tip timei tei nai khang. Aniu kabangc gaymei twmei thu, tau hei kathuk twna sa bammei tei. Aniu paap khou rui na thu aniu tei zay thaulou de hei se. Ai tei Ravguangc tuang ramzian hei, nang hei suanna bam sini, paap tana bam sini, nang ta zay thaulou dat the. Kumna nang hei tabui bui khou tat bam sini, mbai nzat ta bam sini, Ravguangc rui na karamzian tei nang ta makuat tan tana zay thaulou pi tuang the. Mi kiu thu Khrista tuang ramzian tei padik sik singa nang tuang panty khou nai khang ta tuang. Rambaihmei ramh mak khe, Khrista tuang ramzian tei aniu dai thau ram ni the. Khrista tuang ramzian tei nai rap puni the. Bam bam Jisu Khrista ta kakaipouc swna laaloumei nunc guay khou tei thu nzianmei rui padik rap puni ni the. Nang tuang panty khou zaucloumei guay ta nzian rap puni ni the. Nang rui na Jisu Khrista ta laalou mak san thu, bazar khou rui ngakmei ganv khou nang tuang enemy rana de ne. Kumna kaniw ni nang ta zauczihmei rana de, nang ta sini zauc karaeng na ni. Gut sut swna zauczih nga bazar khou ta kei timei thu kachulou ping ngam pary ding na. Kummei sa ki nang rui ganv kok khou na ta kei tei zauc. Bammei Jisu Khrista ta nang rui laalouna ta kei tei zauc. Nang ta kachu nimei rui padik the, nang daeng khou guang nimei rui padik the, nang khwan sw nimei rui padik the. Khrista tuang ramzian tei nang khou rui na nai nin thena, padik sik singa nai nin the twna kumna salou the. Ravguangc lwnlung nangniw khou padik sik sik bam khang e twna kum sa na. Simei ning pat dam mak khe na, simei lat sa dam mak khe na, simei taanv ni taanc dam mak khe se. Ravguangc tuang ramzian twmei ta Ravguangc rui na nzianlou ding the, ai thei ganv nimei ta kalou ding the. Ata sunu nau niammei khou rui tigaylou ding the, tikuanglou ding the. Theihmei tarou khou rui zay thaulou ding the. Khrista tuang ramzian tei nang khou ai tuang amuh dat khang sw tuang ni. Kum sa ki Khrista tuang ramzian thu nang khou padik sik singa nai the. Mi hei amuh dat khang ram mak khe twmei tuang e. Kum zaeng khou rui na sa hei thowmei thu student nunc guay, Sunday school mei nac nunc guay, tau galau khou rui na nang tuang panty e Jisu Khrista khang kagualou nin the. Nang Jisu Khrista khou lwmlou tho. Sa e Ravguangc rui na tandaihmei talou rap puni di the. Prodigal son tei maengmaan ta kamei nac mpouh tei nangniw rui na pary tei thay the. Kamei gay pung e na thu, kaning karaeng sw ni the na thu tapat tuang khe ki. Gaymei twmei katuang panty khou khat sini mak kana. Kapu daeng thangc han guang dat khou tei thu tabui kum bo. Ravguangc khou han guang datmei ganv khou thu, khumgay swna neihla zaeng gaymei rui padik kana ni. Kamei ning sini ning pat makmei tei, gayliangmei tei kamei lou tow kan the. Kummei zaeng khou rui sei tho, nang tuang paap guay tei ganv kei tho, puipu latpiu zihna bammei tei ni ganv kei tho, zauc nunc latpiu zihna bammei tei ni ganv kei tho, nang saram sa nimei tei ni saram sa dat rui tho, nang lungning khou simei ning patmei tei nganvna ai suai ding the twna confession sw tho. Ravguangc rui na charynmei tandaihmei talou puni the, mata khat pi bum kailou the, abia thangc rui na kalwmlou khang sw puni.